Am amser cyfnedig mae gen nifer o swyddi parhaol yn ein hystafell rheoli lle gall dysgwyr Cymraeg o bob gallu ymgeisio. Mae ein gweithle angen cynrychioli'r gymunedau yr ydym yn ei gwasanaethu, felly rydym eisiau ymgeiswyr gan bobl o bob cefndir i fod yn rhan o'n tîm. Mae darparu gwasanaeth dwyieithog yn hynod o bwysig i Hyddigoedd Cymru, felly rydym eisiau cefnogi'r ymgeiswyr llwyddiannus i dysgu'r iaith. Bydd gweithio yn y ganolfan gyfathrebiadau yn rhoi gyfle gwych i chi datblygu ac eich darparu hefo'r potensial i symud drwy'r sefydliad. Gallwch ennill rhwng 26 a 29 mil o bunnau y blwyddyn sydd yn cynnwys lwyfans. Felly, os ydych chi eisiau bod y berson gyntaf y mae pobl yn cysylltu â nhw mewn argyfwng go iawn, os ydych chi yn gallu gweithio'n dda dan bwysau a gwneud penderfyniadau allweddol yn sydyn, rydym eisiau chi. Ewch i'r wefan am ragor o fanylion, dilynwch ni ar ein rhwydwaithau gymdeithasol ac ymgeisiwch yn gynnar tra bod y gyfle yma ar gael.